mambo ya ganga bongo go pesa la kale wo benana wo ya vraiment oui mais maintenant ou kaba basa mutu est-ce que c'est dur? Ok, je t'écoute. Ça kaliki sebe acha mbali mamana ni mamana walingumbi ni mamana wao wa mamana na wa mamana bien ito iwe yalivoviana wa yalitouche point wa notable voilà mais bule boti ivo bule uba boshi wo satelo yana ko kamumu kabuwa meni bambrive ivo bule uba boshi abena boku kababa linali uba la uli nawe ya chakeli no walomo walinali wali uba meni la mu ibe ba vie aboti yega wo yega li uba bedi kaleme woti li uba biki li uba babuchula mambeidi bapaka mambo babsabi bibedi ndatikitonga sa chula ve bedi kabuta kibaba kurabe boy chula bedi la boidi chula mambeidi la boidi yona muba yumbwe kabale boti chobo bosi na mandra kama posa na boidi mau rengisi mampo amana bobwebe o kabale utitabo bulubo o yabishibo posa draga bayo gara mayo emayende mayele yalala emanyingala tumashiri manyingala ngadi adi bongo la kiba kali kimbaya abo boni tonga sa ipo weka la luba mane aluba boska ba pula nanga besuli mambe bon le jour que j'étais l'orateur l'orateur de la Sorbonne, c'est parce que j'ai rencontré le président Fabrice Cornet, comment j'ai fait le discours. Tu n'étais pas le jour-là. Tu étais à la tribune. Oui. Hein? J'ai parlé au président, bon, Ali, non. Avant ton cabaret-là. Si, mais quoi ça, la gamelle de cérémonie? Kaweb? Oui. C'est toi qui m'accompagner. Mais ne me l'as pas j'ai pompé. Mais il y a un bateau, badoumi ni masao. Mais petit d'abord badoumi ni masao. Mais il y a nous les babouas. Là, de comme kasi deni. Il voulait me rencontrer là un jour. Mais ça à ça, mais c'est le savon. Comme tu peux te belle, comme maman m'a dangeré. Pour le baisser la paix, ça vaut la paix. Non, d'un beaucoup de dame. Bukubi. Bela yaba kati bukubi. Mashiri lo kama yoga. Nina melebe no après. Nina ka après. Wala ka cho yabe. Mena ito sadwa ambradi avobo mbali. Abu manyanga manyanga musala. Manyanga singabo kaburanda. Mbadi yoli mumbo huyo. Bokel mamele ho makala man. Mana yona ni mbadi. Ba pola mbadi ibule oboti yanga kabuta. To melewe yona ki yaba be. Me mabulo ba doli ya ju. Yeah. Mu bulo bel. Yeah. Tu no be 5 billion o mene. Me kabulo na bula. Oti be ba bo su kubala me. Je appelle ça pepe de mbadi. Pour le bac si avec il y avait café oti ne connaît rien. Kaba tu bandes pas là-bas. Tu te là. Tu m'as pas. Il veut, je ne sais pas tu m'as pas. Paga veut dire wam konka. Fabrice paga be sua kala. Bo tu lo bo nande lolo. Bo pupugata. Vraiment. Mais je te dis, autogas. Le wot be sela lo bo be bo na lolo. Mais il bio kambadi. Kuswa mbadi lolo. Bu bio lolo. Bon. Udima boba jala. Bakoba tibala bajala. Boka bangas. Na ke. Botu pa kure na ngwali. Tu robo kokre.
beyala katsama karamocho mo mama byo ketaba otiketa be okutolungu mo yame na wa biketa ya chiwa mama babo jamuli si ol ko papa baba me pachu me pa bazabi ba bakuma koto tata mebe arriba labo bakulba ibike mamu bebe buyedibu bumena bobo bona kamuende nyanga ma petite famille bi mais moral pesa mocha le moral la pesa ngayo kabo la pesa c'est comme cela quand tu viens c'est bon la bonne tu c'est tard yoga na yoga la bamboro ya mutikumbu bamboro me yani aka isko le bovila makanda ka ya bovila makanda ya buti una bolo wakota pia babo wakota ba wala bo una bakabetso wakota ba melingulu bo ya ba yitopidi pia ba duma makanda bolo ba besabe poba ya ministre tu ga abeba bura emilio bet comment tu as payé au bout que soubi là bon on te jaba yidi bola boa ah parce que me kaya banga me yona pour la même mais il faut d'abord demander à ça yana bola boba tata ba boba makanda moi mamba bela mongu moi mamba boba ni chauffeur pour que boba nous be kala mongu moi mamba bono ba bota moi bola bota moi mamba makanda bolo wa duma ani ubataka unika bone la lot bakuta akatamba bo mama batu ba ruhombe uri budubu ana bo bataka umu ya ungundu bo yitanga bo kwanganga mun bani katamba masa bo nguli na tinoma ala pola gani matangulu ya ngabenu jala wud kaba place bo muna mutation le regroupement otimata ubeli wo kabo baya yan kabali mun negi be sa ya yeli nege oh la la ngali wa sholu na moshi ya yu kali bona bayi ana betu mangombi de fa même on bobake to mangombi ba de fa mon bobake wo bono no ibobeli mapia chipiri tokuru iru beita da besa besi be o du kasabu pia mapia chibeta ya shile bu de kel bu ya so tu wo mo po beta bwana besa naso aka bu da mo ba kamyo alinye kenza ba kamyo beka ba bitanga ba bi uba ba ministre bu de ba kabu ya mo ba mbai ba si bu awe na we beta be ba be bo kam mo bu ebe ba bi ya mo be ba bi ya mo be kam go mo be sada bengame to me be mo boy be ya janja me bo lo ana ka ya le bo ya lo mo si ya le mo bankalam me yo ka telephone gra a paso o woni ya ne ame ni ministre ba chi do bo no ena ka mo gabo me ka ya mo ya alors c'est comme ça alors ngombe somi wutika lota yanda ni mulota yani yaga yune yule kananda yani ya wutika lota nga kiti itsela ngo iti woni nkiaba oh ngombe mo ni France vie mais taune kalota ngombe mo lota nga dans les années la ba mane wa kulu mutu bo ka batuba wa France vie makula ba la mali tsela china yani mam beta bo ndi collège yubasi yunu yo asuta ngoi asuta bisele bola bwa asuta ni yanga zondi yana kaya la deviation le muvaga basa razel ba ya utuba mugombi munene ndeti no kaba tuba yabe utuba utaka usutasaka ngundu bo mugombi bwakasi yade bulingala kaya wongu yana na beta da su kanzoni bona buwa beneficie kanzoni
Jodi kaba toka dabe. Donc la variante là, ça calia. On s'ada mu ya suta unjo. Donc misele ka bouger. Bana ka ba ndi ku utaba bolo. O ya bitaba bolo yo. Le buli dalia. Le buli la taba bolo. Taba bolo mutemu. Kila wana. Bo na basi lianga kaba buka sa pesu kwa ba mati na bo pesu bo yaga basa basi zoli lelo takalbo una muombe balu takal pesa abala ka bala pe basi baduku kala batura butido abu gobi mayani ka zaga goda ali kabo baya mbo kabo baya ni mauyi mangulu babesa bo edigamo besu matambo la bari sibaduku usala mambo ngabo na besu ngabo abukidi gamo donc dia likambonga baduku abuku babesa belu basibonga adiga bada bwaga bakaba duku bala baya ngala kamisomo ngaba ba zuda aluza kabza buzalende garu kaba ni tonga ku ola ler makaka zuda bongo keda ler bada ba ni kamsele voilà c'est comme ça ulingoya dima kama ina ngoy kadima ngoy kana ngoya tora abo kaba mo bobe boba yedi kagungulu abo mugombe kabe mugombe ma yedi gona zanga wende kagusu tagungulu kaba mo ngulu ngoibe aujourd'hui graine abo mutagadi bala mambo mauma musele na lianga na ngoyi mugombe mabutasi woshi mema bema ina pindi na mema otolu wetu bedi ka ito sebola bula na menyingala ya bamboro yani yameyende na mpumbo nzari meti mekaka yende uyunga kana medaba na nzira una mepula kashi nzondi kemre suta kashi nzondi bulao lubu metanka kashi mbuli bale ngoti mana mabu mama maka ambra baba wanji baba duma bon ravamo la différence là boyana kashikai c'est simple. La différence la batu bana bo kabeli ve bo baba ni mutu ndigamo yana bo bosi bakabeli ba wanji topini kabele bo kabala ba na kabla batu la penda la basa bamba badu jarbani yana baduma bo yabanga kadua na yobo bo ba waji ba wunu ba chenga ba topidi bo sigaba duma bo me ale boti bo kapide tibe ba yaba bo baduma ba be ngodi boti tangodi etalba ba duma boti be so yaba la différence na be sabe sibu ba be ka mutal bani ba ka topidi ayo wala bo muntu yo yani tsela mwanda bayende kuno bona libasa likakalkima nabo botishi boshi bawanji wa mwanda boka pesa beta bo pesa ngabe sabe ruga sugisi babonge pesa nzamba sokwisi boba saka ka pesa ni pesa wanji na pesa libebenda ngaba vile ba mayumba kane vile pale si wote pesa bena c'est comme ça. Bai itobo ngaba angwani ba mata chenga mayonga bo memusi chenga na mankomo ngabatunda njika kama karanda metimbe makashimana ukayala la mepesi chenga toto okubo yo tebile bogona mankomo maboma na tebile bogona mukudive mais pour le basa jabu boti obisel no vie woki aba ya bisel no vie uchenga ya bil chenga pour la mtede di buna mutede di kaya bo kutawo kaya bo be wo pesa bo ngasa wo chocha ele kaya bo be walo wala chenga si toto din
tebala mukudi be bayoga okay aboti mau mana msangu ve bobe kali toka mambo mapinjo mambo ya mambo mani malisala kama abusala bali bota bani babu mabwala bana babe so babu mabwala badi mina bisamba dililete mabena ngubala amekubu pasa ayeleve kabundre yabadi muve donc le kamwesa nkabini ni